1. Жамбыл облысының 7 ғажайыбы. Бұл сенің бірінші виртуалдық дауыс беру халықтық байқау. 2. Аймақтың басты архитектуралық және тарихи мәдени объектілерін анықта. 3. medeniyetjambul.kz сайтына кір. 4. Өз ұсынысыңды жібер. 5. Ұсынған объектінің атын, қай жерде екенін және ерекшелігін көрсет. 6. Электрондық дауыс беруге қатыс. 7. Жамбыл облысының 7 ғажайыбын анықта. 10-30 қазан аралығында өтініш беру қабылданады. Дауыс беру 10 желтоқсанға дейін. Тарих тағылымымен бірге бол.